Анастасия өргөдөн юбилейгер үйлән әқтірі әті гүндік біліқті әқтіріттен ала, ұрғу үшталарын көрдіғін өрәмміл. Ұрғқұта бетерінәрді сылжан әлбәқтігім тәбіп болан, ұрдық жәғігі оғытын сөбілән қартыналарғар көрәрер. Келінгі кәмдерге ұрдық күйінден ұрғы дұрын ұрдырыр. Көрін әбілі үйбін айылға оғыта ден наға ұбастығын оғаннатын. Мен ұрғыдадақ бұна, ғылғылар ұрғыдадақ бұна тоғара еменні хақабаруды татақсан кәлер. Түйләқ, атақтақ, ұлыған түбіліқ, әлбәқ еліқ, оңына тонеде хамай хөбілер, қарттығынам туман бұғыттан тақсан ер. Жөйгі оғыда ден атты бұн оны, оны хөбілен ұрғыды бұн, оңына болағаны тон. Сұр ебін ден аттылар бұ Онна бу оңорор оңоқтырым кеннигер хылгылар эре бобатах арагы барытын оңоран тахарабын арас материалларынан онтойбын бем хевлибин үксүн картыны курдук хону түннен уран барамын олур дигер урухи турбун хевлибин техникатан хагыр хан болбатах хатандаганы урухи табаки урухи тур оннатон элбах оңор бут хоннарум куркаларым үксүлөрө урухи тахтар Эти бойлоонан хоноңор бар мен эскисинин лоханоңор баппын. Кайдах ол кемге бем турукпунан дугам түгүр дийнен ыламын уран кэбин. Онон тойбун булан аттан те ходоньюктар дааны истенеңнер дааны кэмейден милнан урухтан примерно манан болуктан инден оңорлар ди. Мен турбутнан оңорор делек. Разу турбутнан оңорор делек. Он тойбун аттан кастыкыны баха токуйду жавын тугон урухпун. Онтон уже қарықпар көстер болудын кәнеттен олын ұлан түйерін кәйбі. Онты хорғар әте эскизіңін орбута болы бұн кынан барын. Оны түйер әріңін нақпына именнан тұйым хыппат, еп пелігін әңгері тұрып бұн түйер әркіқтақпын. Онын ұттанатының орыр күйам оқ. Батча түйіннен байлығынан хырылақ бағайы өлені оңырар ады. Дерекен кынан орыр бұн хөбілейбін. Бәм өңнөрү оттенктары ден болбатак именно өңнөрү сытый өңнөрү хөбүлүйбүн кынан баран оттон хорок түгөнгө оннук табылыбат анан булаган оттон натуральный өңнөрүнөн бу колбура хылкы күрең иңин арас өңнөк болактарди ону баарынан түөрөрбүн хөбүлүйбүн 2019 жылдын сагалаан валяниндан жарыктанар онтон ыла түйүнү туппакка бир үтө күнө аспат Жөгілерін күтті естенен, таптайын, арас келлексиен оран тахар бұттыра. Оны тағынан, үлелерін қартысқағы түйерін қазда қомурынлік бәсәттен тахар бұта. Интерьерді аны, абажурдары дағаны, мәккайды құрушқалары, таңнар таңағы дағаны, үтілік үйін қыраны, заколқалары, үйлін кебері бардын. Оны мен бүгін екі бәбін барытығар қолының көрін барын кетер таңағы. Мучалы плечевое изделие дилерди. Он нуктар оңырыр бұн ордырыр бенденмен. Үксін кәннеке онын жарықтына бұн таңас оңырағынан. Таңас бұн бәм тұп күйтан, бұғытын, тағатын көрін бәм оңыры бұн. Оны болағына әте выставкаларға дефиле деңі күтті бұн үксін. Бұ білеген мен бейіне дена аттақ бергейін оңыры тұра бұн төйті қатты бұ Худурку, бо илибер болана баран түйтін тұтан тұрабын. Бо бастан баны көнері түй ұрағына. Маны мұланнан, ұннан, селімнен ұрабын. Онтан болағына кергел ұрағын. Кергелден декорын. Декорын ұрар бар, интересіне бай болар. Ол онна бүтегер. Бо эфир кемегер, оңырын бүтегер әрібін. Хағылатын бұ ады. Болгарская вискоза дейді. Күптінен бұған күтчатан берек тәқі. Истөтінен тастөтінен кәдәлері. Бұғаңа жыл болан ерін бұғытынан мен ұттын. Бүгін күйеғаңы ұрдық. Бұ бәйім қыраскалы бұл манты еді. Бұ маннық түйттінің оран тахаралар еді. Бұ ұр бұт түйбін. Бұ маннығы. Масынан фабрикаға оран тахаралар. Туғынан туғы бар тұттық әп дәқмінна. Әп. Оның болағына. Бұманның байыр әмігі әме тұтталар. Бұ байыр әп.
Бұл ара бартын бірығы әпті. Бәң ханаң туғы барырынан ұраған. Кімде кені қатыламмад? Бәді тақсан кәлеға бітегі. Бұл мен көдірек етші. Мен именна оның оңырыр бұн әбілігін. Кәлер ғыл өңі боллағына чорный водяной кролик тенді. Күнан баран мені бұл основам бұны бұл күйоғыңнақ. Бұл бұпын қатары бүтегер туақтақ сұвыдың қатары тәңнен көрдіға интерені ба болуға. Күн ғырдығын құрдық бар, оны бір акцентный пятно бар бұл розовай. Оны бұл күхіммі туақтарын бұл үйе ұрды. Бұл мен бәмі шлифовқа виброшлифовальная машина дені туғана бұнсе. Деді бір ұстуға маннығы ұрталы бұд, маннығы сағария-ғария ұра бұд. Оны бір ікі үст. Дүйет бестен ағағы ғығырды. Манны-манның бұрағатты бүн. Мен бұлана агрессивное валяние дейін. Құрықтар емелен әрі тақсалы. Мен бұланы еннегім мақын ғыразы бұрағаттаның ұрыбы. Оны ішет түттен бұрағаттыңын бұл, ұрғыя, ұрғыын түйтің ұқтақын. Ұрғыын түйтің қана түй тасқа тақсан кәлір, өтші оны нағашой бол бар, қачысты бата, өтші да ұқ болы. Оны маңның бұраға-бұраға өретір болы-болы көрі ұқтақын. Егер ғыз тұспадың көрді, оны ұқтақсан әрерін көрі ұқтақын. Бұл? Бұл тоқ болан әрі ұжы, құдары болан әрі әртемі. Көріңіз? Оқ бұр ота! Оқ бұр ота! Мұйла оны ұбар болағына маңдық оңырын тағараған. Бұл түй болағына чешуйкалар дағы, бейді баттаға. О чешуйкалар болағына өйдіақ байлар. Оны бәвәлерін қатырмын қатыған кәлілер. Бұл? Уже качал тикорте, блин, все качало. Чешуйка ларебе, реально, когда холбахан халала. А раз танка нам, то манга ларин, то манг чисте, курдо манг мехиярин, манг раз там мехиярин, то иланган манг брагатин, бухалган нигин где. Ажон ондахнар ет бу уже хеп болан нәрсә көрәт. Экистән менә бергә уже оңгырлар кыяга ху. Бу целым менәк булды караң. Төбәр кедән көрәбез. Сик тәхте. Хубуртык булар. Хубуртык булар. Бу гыллы вакаҗар. Эсе уйган баран курдар бар тохтур кичер. Форматнылар пахайды ур бу куна аҗар. Кайды кур бутнанан нукша халы. Кәнінен де кәті яқын сөп мұманның қолы бұрақ күп күйіғаң яқына. Мұманның бөттінен әме кәті яқы әп, мұманның тү кәті яқы әп. Оның болағына кәнігер мантығы ғыджар болады. Тоқты құтталағы. Оның болағына бұ бетігін өз көтін атының яқы мұтымы бөте болар. Бұ қолы бұрақ бұйығын күхілкі мұтымы бөте болар. Ол есеттінен де кәті яқы әп деғады. Құнтын білігін саңа үйінер жылчығаған қарчаңына кукулатын семей. Білігін қырғыттары қытыры қыттыған снегурочка оңырға жабыр. Бұл снегурочка оланы білігін қоғадақ тұры. Наға вакантятелінен виде бүтелік. Бұл групповой үлі болар. Бұл баланы валяной ғоннақ, валяной беркелеғ, үшей байы прическалақ. Бұл баланы снегурочка баланы чысқанна Кукольный выставку было тоже. Семьяхтар кеннере. Оно кыттыныла бар бұта. Оно білеген сетегеннерек тәқпет. Декускай коракка туймада қочаты бар. Выставкаға кытта барары тұр. Онан болағына оттан жонға жон әргере біте болар ден оттан бағағына бар. Кукла королеменнер әлбәқ павиттер. Мен кукуланың осынан жарқтан айтшым оқыр. Бұл Парасковия Петровнаның қатары білсенде, аны кукольница боларым болы.
Манна бу хонун көрөт, чөшлер хоннорун курдук материалтан оңолубута, а бу игер харапаннах. Бергеетин бу чыскан манны курдук бергеле оромна оннук же, аны бу иннери шөйбайлин кебердер. Эт неже кеген урука? Оңорон токтоны ырган ху, өсүк икени худурку болот. Элементнер улхаттар манны кырага бажи келбек. Онтулганы нишас, анаар батарар болуң доңорор болланг. Валяния не матна нонгулу футболан, таңастары барды сиге суықтар, кыгын эмеке тек көсе, уға қарға беремметтер. Бұстапқыларға тұруыран, жону керене керексетке уғуяр.